Laundromat today. สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Laundromat Today ค่ะเราจะมาพบกันทุกวันอาทิตย์นะคะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัท Alliance Laundry System Thailand ค่ะซึ่งบริษัท Alliance Laundry System นะคะเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกาผู้ผลิตเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าค่ะที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะและในภูมิภาคเอเชียนะคะก็มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศไทยที่เราอยู่กันด้านหลังตรงนี้เนี่ยแหละค่ะแล้ววันนี้นะคะชัชจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบริษัทAlliance Laundry System รวมไปถึงพูดคุยกับผู้บริหารด้วยเดี๋ยวตามฉันมาเลยค่ะคุณผู้ชมครับ Alliance Laundry System ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าระดับโลกมาตั้งแต่ปี 2451 เข้ามาดำเนินธุรกิจและก่อตั้งบริษัท Alliance Laundry Thailand จำกัดเมื่อปี 2560 ด้วยเป้าหมายที่จะให้ที่นี่เป็นฐานการผลิตของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกผลิตเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าระดับอุตสาหกรรมภายใต้แบรนด์ Speed Queen, Hughes, Unimac, Primus และ Ipso ซึ่งเราจะมาดูกันว่าภายในอาณาจักรของ Alliance Laundry ประเทศไทยมีอะไรที่น่าสนใจและอัปเดตกันบ้างครับคุณผู้ชมคะตอนนี้ฉันอยู่กับคุณเบนค่ะสวัสดีค่ะ Hello thanks for having me here You're welcome. Welcome to Alliance Laundry Thailand. Wow, it's my pleasure. And can you tell me about the key factor that make ALS the world leading manufacturer in laundromat in producing the machine? Industrial laundry equipment. Yes. Yeah, and obviously Alliance prides itself in being the world leader. And I think it all starts here, right where we are. Not in our laboratory, but in the manufacturing facility, and especially here in Thailand, we've built a reputation on quality and not just the equipment. So it's a lot about a partnership. So we know as a company and all of our employees, one of the things that separates us from a lot of other manufacturers is our people, the engagement our team has, Laundromat or the product itself. And that shows how much they trusted it, and that's probably the most important thing for us, is to develop that trust with our distributors through our people in the quality that we provide. So, you know, the technology side of things, the innovation, the engineering is what puts us ahead of the game, but what really separates us is what we put into every machine that we deliver to our customers. What happened Yeah, after absolutely. And so that's kind of an exciting part of this coming year and the prior 2 years or 18 months behind us, but really looking forward. So genuine parts is an important part of any business. If you think about automotive, most people understand a genuine part versus an OEM part. So for us in Asia, we've always pulled from a US-based genuine parts division. And, you know, 12 months ago we set up a trading company in Thailand, which is currently inside the manufacturing building. But as of November this year, and really for the start of 2024, it will be a standalone business unit on its own in a free trade warehouse, which allows us to trade parts throughout APAC and service our customers. For Alliance is Asia Pacific, so this is really exciting for us. We have expansion land on this site, okay, the ability to add almost double, about 80% more manufacturing. So this allows us to really start thinking about where we're going in the future. For now, there is no plan. Our capability right now allows us to service the region certainly for the next 2 to 3 years, okay? But as we think about our expansion as a business, our engineering capability, our product development capability, manufacturing for the region, developing and innovating for the region, I'm really excited to think that that's going to require us to expand in other areas, and Alliance will invest. I'm sure that will happen soon. I hope so, yeah. Well, thank you very much for your time. Oh, you're most welcome. Okay. Thank you. Thank you. คุณผู้ช
ชมครับนอกจากการผลิตและประกอบเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจากยุโรปและอเมริกาเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความทนทานแข็งแรงมีรูปแบบที่หลากหลายมีระบบป้องกันเพื่อความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Alliance Laundry System ยังมีระบบการเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าที่ผลิตโดย Alliance Laundry ประเทศไทยจะได้รับการรับรองและดูแลตลอดอายุการใช้งานเป็นอย่างดีครับคุณผู้ชมคะตอนนี้แชทอยู่กับคุณสตีฟค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณ Hello แชท Thanks for your time Thank you to invite me. Okay by the way can you share with us the overall picture of the market here in Thailand and also for APAC Yeah, I mean, the laundromat market in Thailand, we estimate now is around 4,000 shops. Ooh. So it's become huge in the last 7 years Yes. since it started. And for Alliance, we have around 65% market share. That's smart Yeah, so about 3,000 of those stores have our machines inside. So it's been a huge success. Yeah. And they're all sold via our distributors. We have 12 distributors here in Thailand, and they cover the whole country from the north to the south. And in terms of APAC in general, we distribute into 32 countries, all the way from the north of Asia up in China, Japan, Korea, all the way down to Australia, New Zealand. So we have about 130 distributors across the APAC region. That's a lot Yeah. And how about the laundromat market in APAC is it still increasing Yeah, it is, and it's growing in different markets at different levels. You know, Thailand has been a huge success. We're so proud of it, and the partnership that we have with our distributors is incredible. And of course, the factory that we built here 5 years ago has been a big part of that. So we use Thailand as almost a blueprint now to expand into other countries. So, you know, the next real markets that we think will boom, Vietnam, Indonesia, Philippines. So you think of the population in those countries, the demographic, we see those as a huge opportunity, but Thailand is the blueprint. So we want to copy paste what we did here, and hopefully we will replicate that success in those countries as well. Wow, that sounds really good. How about people who want to invest in the laundromat? So, you know, they are the key drivers to our success. Whilst we have an amazing partnership with our distributors, fundamentally it's the customer, the end user, the shop owner that drives it. And I think for them, they invest with us because A, the partnership we have with our customers, our distributors, the quality of our machines. You know, we've been building commercial laundry machines for 115 years, right? Yes. Even I'm not that old, so we've been building the machines for so long. We are known as the number one in the market. Everyone in our industry know that, all the brands that we represent. Yeah. But I think the thing that really separates us as well, Kunchat, from the rest is service. You know, our customers know that if they buy from Alliance under any of our 5 brands, if something goes wrong, we are there to help. The after sales level, the spare parts, the service, the maintenance, repair, the warranty, that's what makes us really different, I think, and that's why people like to invest with Alliance. Thank you very much for your time, Steve. You're welcome. ด้วยความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจขนาดนี้นะคะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม Alliance Laundry System ถึงกลายเป็นอันดับ1ของโลกค่ะซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะที่แพลนท์แห่งนี้แหละค่ะเราได้ผลิตไปมากกว่า 10,000 เครื่องนะคะแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกรวมไปถึงที่ประเทศไทยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของแชทแล้วก็ Laundromat Today ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ Laundromat Today